castigados, hoy traigo unos keycaps que se pueden comprar normal y corrientemente, nada de compra grupal ni esperas de meses o años. Los keycaps son los GPBT Ocean. Después de probarlos me gustaron lo suficiente que también compré unos en blanco y unos en negro para otros de mis teclados. Su empaquetado está bien logrado ocupando poco espacio, normalmente las cajas de keycaps son bastante más voluminosas. Incluye un keycap puller de los que recomiendo no utilizar, pero a caballo regalado. A continuación utilizo mi juguetito para lanzar literalmente un adelanto de los keycaps. El fabricante es Glorious, una compañía formada por entusiastas en 2014 y que desde entonces se ha dedicado a fabricar hardware y accesorios de calidad para el PC. Como veis, el diseño de este set es un degradado de tonos azules, un azul piscina muy agradable a la vista. Pero además de azules, los keycaps Glorious GPBT están disponibles en varios colores, además de negro y blanco uniforme. Otro detalle importante es que todos los sets están disponibles en idioma español. En eso es. Realmente estamos ante unos keycaps buenos, bonitos, baratos. Buenos porque son de plástico PVT de alta calidad. Bonitos si tienes buen gusto. Y baratos porque los podemos encontrar alrededor de los 60 euros. La sensación al tacto es muy buena y también el sonido al teclear. Recomendado sin duda para renovar unos keycaps gastados o bien mejorar notablemente los que vienen de serie muchos teclados mecánicos mainstream que son bastante malillos. Hora del test de sonido al teclear. Podéis darle al like mientras lo escucháis y suscribiros al canal si todavía no lo habéis hecho. Nos vemos en el próximo castigo.